Бог Господь и явися нам. Благословен грядый во имя Господне. Бог Господь и явися нам. Благословен грядый во имя Господне. Бог Господь и явися нам. Благословен грядый во имя Господне. Бог Господь и явися нам. Благословен грядый во имя Господне. Светлое воскресения проповедь от ангела уведевше Господни ученицы и праведне осуждение отвергше, апостолом хвалящеся глаголаху: Испровержеся смерть, воскресе Христос Бог, даруяй мирови велию милость. Светлую воскресения проповедь от ангела уведевше Господни ученицы и праведне осуждение отвергше, апостолом хвалящеся глаголаху: Испровержеся смерть, воскресе Христос Бог, даруяй мирови велию милость. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу. Мученик Твой, Господи, Василиск, во страдании своем венец приятный тленный от Тебе, Бога нашего. Имеяй бо крепость Твою, мучителей низложи, сокруши демонов немощныя дерзости, того молитвами спаси души наша. Мученик Твой, Господи, Иоанн Владимир, во страдании своем венец приятный тленный от Тебе, Бога нашего. Имеяй бо крепость Твою, мучителей низложи, сокруши демонов немощныя дерзости, того молитвами спаси души наша, и ныне и присно и во веки веков. Аминь. Еже от века утаенное и ангелом несведомое таинство, Тобою, Богородице, сущим на земли явися бо в неслитном соединении воплощаем, и крест волею нас ради восприим, имже воскресив первозданнаго, спасе от смерти души наша. На кресте Тя пригвоздиша иудеи, Спасе, имиже от языков нас воззвал еси, Христе Боже наш, простерл еси длани, на нем волею копием же в ребра Твоя изволил еси пробостися. Множеством щедрот Твоих слава, Человеколюбче. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, и ныне и присно и во веки веков. Аминь. На кресте Тя возвышаема, яко узре Пречистая Мати Твоя, Слове Божий матерски рыдающи вещаше, что новое и странное сие чудо, Сыне мой, какоже отец вкушаеши смерть, оживити умерши яко Тя, благоутробен. Като видяхме Христовото възкресение, нека се поклоним на светия Господ Иисус, който едничък и безгрешен на Твоя кръст се покланяме, Христе, и Твоето свето възкресение възпяваме и славим, защото Ти си наш Бог, освен Тебе другиго не знаем. И с Твоето име се именуваме. Дойдете, всички верни, да се поклоним на светото Христово възкресение, защото ето чрез кръста дойде радост за целия свят. Всякога благославяйки Господа, нека възпяваме Неговото възкресение, защото Той, като претърпя разпятие, със смърт смъртта разруши. Помилуй ме, Боже, по голямата си милост и по многото си щедрости изглади беззаконията ми. Много пъти ме умий от моето беззаконие и очисти ме от моя грях, защото беззаконията си съзнавам и моят грях е винаги пред мен. Пред Тебе, пред Тебе едничкия съгреших и лошо пред Твоите очи извърших, тъй че Ти си прав в Твоята присъда и чист в Твоя съд. Ето, в беззаконие съм заченат и в грях ме роди майка ми. Ето, Ти обикна истината в сърцето и вътре в мене ми яви мъдростта си. Пораси ме с исоп и ще бъда чист, умий ме и ще бъда по-бял от сняг. Дай ми да чуя радост и веселие, и ще се зарадват костите, от Тебе съкрушени. Отвърни лицето си от греховете ми и изглади всичките ми беззакония. Сърце чисто създай в мене, Боже, и правия дух обнови вътре в мене. Не ме отхвърляй от лицето си, Светия Твой Дух не отнимай от мене. Върни ми радостта на Твоето спасение и с властния Дух ме утвърди. Беззаконните ще науча на Твоите пътища и нечестивите към Тебе ще се обърнат. Избави ме от кръвнина, Боже, Боже на моето спасение, и езикът ми ще възхвали Твоята правда. Господи, отвори устните ми, и устата ми ще възвести Твоята хвала, защото да би искал жертва, аз бих Ти дал, но към всесъжение не благоволиш. Жертва Богу е дух съкрушен, сърце съкрушено и смирено Ти, Боже, не ще презреш. Стори добро, Господи, на Сион по Твоето благоволение. Въздигни стените иерусалимски, тогава ще Ти бъдат угодни жертви на правдата, възношения и всесъжения. Тогава на Твоя олтар ще възложат телци. Верою пришедшая на кладезь Самаряниня, видята премудрости, воду, еюже напоившися обилно, Царствие Вышняе наследува вечно, яко приснославная. Чистая таинства услышим, Иоанну нас учащу, в Самарии бывшая, какоже не беседоваше Господ, воду просив, иже води в сонмища их собрави, иже Отцу и Духу сопрестолни прииде бо, ищяй образ Свой, вечно яко приснославни. В 22-ият ден на месец май празнуваме светлата памет на светия мъченик Василиск. В този ден честваме и паметта на великомъченик Иоанн Владимир, княз български, чудотворец. По техните молитви, Христе Боже, помилвай и спаси нас. Амин. Хвалим, благословим, покланяемся Господеви, поюще и превозносяще во вся веки. Победители, мучителя и пламенне благодатию Твоею, бивше заповедем Твоим зело прилежаще, отроци вопияху: Благословите вся дела Господня Господа. Честнейшую Херувим и славнейшую без сравнения Серафим, без истления Бога Слова рождшую, сущую Богородицу Тя величаем. Устрашися всех слуг неизречена Божия снисхождения, яко Вышний волею снизойде, даже и до плоти от девическаго чрева быв человек. Темже Пречистую Богородицу верни величаем. Крест, Хранитель всея вселенныя, Крест, красота церквей, Крест, царей держава, Крест, верных утверждение, Крест, ангелов слава и демонов язва. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу. Самарию пришел еси, Спасе мой всесильный, иже не беседовав, просил еси водопити, евреем воды източивый, из камене несекомаго, юже во вере со восприял еси, и ныне жизни наслаждается на небесех вечно. И ныне и присно и во веки веков. Аминь. Преполовившуся пришел еси празднику, Человеколюбче, во святилище, и глаголал еси: Жажды исполнени, ко Мне приидите и почерпите воду живую и питательную. Егоже пищи и благодати, жизни же безсмертныя. Насладитеся вси. Строю иное животе каждую от небеснаго кладезя самаряниня почерпе, на кладезе обречи сию, изливаемую из негоже тленную, имяше по обычаю почерпсти воды, иную земную, но иная входящая бо в сердцея показася яке источник ини новы страсти орошающия распаление. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, и ныне и присно и во веки веков. Аминь. Егда явился еси во плоти, Христе Боже, за неизреченное смотрение, слышавши самарянине слово Тебе, Человеколюбца, остави почерпало от студенца, и тече глаголющи: Сущим бо, граде, приидите, видите Сердцеведца, еда сей есть чаем ми Христос, имеяй велию милость. Благо е да славим, Господи, да воспеваме Твоето име, Всевишний, сутрин да възвестяваме милостта Ти и истината Ти всяка нощ. Светий Боже, Светий Крепкий, Светий Безсмъртний, помилуй ни. Светий Боже, Светий Крепкий, Светий Безсмъртний, помилуй ни. Светий Боже, Светий Крепкий, Светий Безсмъртний, помилуй ни. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, и ныне и присно и во веки веков. Аминь. Пресвятая Троице, помилуй ни, Господи, очисти греховете ни, Владыко, прости беззаконията ни. Светий, посети и исцели немощите ни заради Твоето име. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй ни. Слава на Отца и Сына и Святия Духа, сега и винаги и во веки веков. Аминь. Отче наш, който си на небесата, да се свети Твоето име, да дойде Твоето царство, да бъде Твоята воля както на небето, тъй и на земята. Насъщния ни хляб дай ни днес и прости нам дълговете ни, както и ние прощаваме на длъжниците си. И не въведи нас в изкушение, но избави ни от лукавия. Мученик Твой, Господи, Василиск, Во страдании своем венец прият нетленный от Тебе, Бога нашего, имеяй бо крепость Твою, мучителей низложи, сокруши демонов немощныя дерзости, того молитвами спаси души наша. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу. Мученик Твой, Господи, Иоанн Владимир, во страдании своем венец прият нетленный от Тебе, Бога нашего, имеяй бо крепость Твою, мучителей низложи, сокруши демонов немощныя дерзости, того молитвами спаси души наша. И ныне и присно и во веки веков. Аминь. Еже от века утаенное и ангелом несведомое таинство, Тобою, Богородице, сущим на земли явися Бог неслитно соединенный вопущаем, и крест волею нас ради восприим, имже воскресив первозданнаго, спасе от смерти души наша.